No, ccà ncapu non si pò arrivari. Picchì? Ma comu fa? Già arrivò. No, ma io tutti questi... Ora sta passannu.